Ech weess net, wéi virsiichteg ech muss mech hei ausdrécken, mee d'ADR ass hei mat der csv d'accord. Et ass e Schrëtt, et ass hei e Schrëtt an déi richteg Richtung. Ech wousst, ech wousst, datt dat d'Opmierksamkeet vum Sall géing fannen, mee ech kann et och argumentéieren. Zur Saach, Här President. Wann ech gelift, stéiert den Här Riedner net bei senger Liebeserklärung. An ech wëll elo hei net déi politesch Analys maachen, wéi et méiglech ass, datt all Partei, déi mat der LSAP an d'Regierung geet, op deen Zoustand kënnt, datt se de Schouldirekter op eemol net gutt fënnt, a soubal se net mat der LSAP an der Regierung ass, der Meenung ass, datt de Schouldirekter richteg ass. Op jidde Fall, d'ADR, d'ADR huet sech konstant ausgeschwat fir Schouldirekteren a mir bleiwen op där Linn. Mir freeën eis, datt csv op deem Punkt op eisem Standpunkt ass. Zur Saach awer, wat d'Schoulen ugeet. Mir gesinn, datt eigentlech schrecklech vill an de leschte Joren, ech géing soen an de leschten 10 Joren, Efforte gemaach gi sinn, fir iwwert d'Strukturen ze schwätzen, fir eng immens komplizéiert a komplex Hierarchie an eisem Schoulwiesen anzeféieren, tëschent Inspekteren, regionalen Direkteren, Comités d'école, Equippe vun dësem an dat. An et ass jo awer wéineg, dass, dass muss ee kucken, wat den Output ass. Wéini schwätze mer mol eng Kéier dervun, wat an de Primärschoule wierklech de Schüler nach léiert, wat e kann, trotz all deenen Efforten? An ech wär frou, wa mer och mol dorobber kënnte kucken, wat mer wierklech de Schüler bréngen, wéi mer se virbereeden op hir Zukunft, aplaz datt mer ganz vill iwwer Hierarchien, iwwer Strukturen, iwwer ëmmer méi komplexe Waasserkapp am Enseignement schwätzen, aplaz eis op dat Wesentlechst ze konzentréieren. Fir eis ass d'Aféierung vun engem Schouldirekter eng Noutwendegkeet. D'Motioun vun der csv ass e wichtege Schrëtt an déi richteg Richtung an dofir wäerte mir se als adr matdroen.